Pamiarsa, Boreh Kara pinaka tamba marupa boreh sane kaanggen krama Desa Adat Tenganan Pegringsingan wusan ngamargiang dresta makare-kare utawi perang pandan. Boreh sane kaanggen tamba tatu keni geret pandan madue inucap rumasuk usada Bali kuno sane kantun kawigunayang oleh krama Tenganan Pegringsingan Karangasem. Boreh kare sane kawigunayang oleh krama Desa Adat Tenganan Pegringsingan, malakar saking kunyit, isen, bangle, miwah cuka, sane kadadosang siki. Boreh inucap kaolah oleh para truni daa, tur kaoturang ring gedong patemu. Boreh kare ketahnyane kaanggen ritatkala makare-kare utawi masiat pandan. Makare-kare kamargiang nyabran bulan Juni, pinaka edan upacara ngusaba sambah. Usaba sambah pinaka silih tunggil tradisi sane kalaksanayang nyabran sasih kelima ring Desa Adat Tenganan Pegringsingan, Karangasem. Upacara puniki kamargiang abulan, ritatkala ngawitin pananggal nuju bulan purnama, saha ritatkala nemu panglong utawi tilem, sane olih krama irika kabaos hut. Ring sajeroning dudonan pamarginnyane, puncak usaba sambah kalaksanayang tradisi makare-kare utawi sane ketah kabaos perang pandan. Perang pandan nyinahang pangrastiti majeng Dewa Indra utawi Dewa Perang, sane kapercaya olih krama Tenganan Pegringsingan, saha sapisanan anggen jalaran nunas karahayuan ring jagat Tenganan. Juliana, Bali TV.